khulumkha. Chini dapurno chini hoda okra saka je, ar chini je tinini 28 tarikni je karikrom cancel wngma bagwi belai mane dukhoni bepar omo. Tei phano chini Khotriyo somajni je tangnairok joto kormirokno ani koimung, tai parani je Chowdhury, Khandol, Karbari jotono ang saklaina muchungo. Norok kha baina kuno kwrwi, tam hima khe norok i masni no chwng February maso phainai masni 14-15 tarik rogo chwng chesta khlainai, chwng wngkona bagwi, taisa i karikromno taisa khlaina bagwi, taisa kuthum laina bagwi, taisa jai jai khe khlaiano. Phiya oro je 10,323 ni ul patimani karone jeta cancel wngkha, omo to do cancel no. Phiya aboni sakangno kisu chhatro songothonni hoite bo chini bumung kisa kok silchama hai khanao. Tam hima khe takhukrok bukhukrok chini camp ni proti kuno birodhita kwrwi. Ar chwng agibo sao, tabukbo ma sao, ulobo sanai, Khotriyo somaj rajnitini kuno motadorsho kwrwi, omo somajni kaisa songothon, somajno bahai khe tangmung twimung hukumu chini Tiprasani raidano narwgwi bachinani, agogri twlangnani omono se chini naithai. Oro lipi bitorko twiwi thangnai je 70 bosor romoinai je bitorko, a bitorko o rajniti mutei chaya, sudu rajniti ya, dhormo bo oro involve. Ani koimung, Kokborok chini ma, kok wngkha chini buma. Kokno jebabe je horof bai, je lipi bai swikha khe swinani bagwi poriskar wngo, subida wngo. Omono no swikriti hisabe sorkarni thani chwng koyo rina wngthun. Tam hima khe ang tabuk romdi kok line tangnwi no sawano je tabuk romdi oro tini kok Tripura ni jemon phaikha chini takhuk phai akonwi na phaikha, chini press meet o phai jogdan khlai phaikha jemon Komol, chini takhuk Komol. Komol ni bumung ang bahai khe Ingreji o KAMAL, Komol. Hingkai tabuk romdi Kamalghat khai ang bahai khe swi KAMAL GHAT. Hingke Kamalghat. Hingkai o Komol ni bo A, Kamalghat bo K. Hingkai bobono bahai khe porinai. Jemon oro kisu kisu manwi tongo, jemon nini wak, jemon tei kaisa wngkha genda. Genda bahai khe swinai ang GANDA. Hingkai genda swio chwng ahai khe. Hingkai nwng gender khe bahai khe Ingreji swi GENDER, gender. Hingkai oro A, E, kuno kuno jaga E bo uchcharon ekar wngo, A bo akar wngo, A eba kuno jaga ujjo tongo. Omo hai Romano wngma karon, tam hima khe boni akar rosika nirdisto kwrwi ar horof kom. Jemon tabuk romdi bai, kebo swio BI bai, kebo swio BAI bai. Hingkai tabuk romdi ang tabuk hingka biannual chwng jeta hino je songothono diborsio kaisa onusthan hingke bai, aro bo BI bai, hingke biennial. Hingkai omo hai onek kisu word tongo, jemon nini twiphang, twiphang ba twi, TWI, twi. Hingkai tinkolo hingkai bahai khe swi, o W no rosikar wngo, abar twi ni je ui uchcharon, abo bo W bai wngo. Hingkai khoroksa chwrai class 3 ni bo jodi mane chini Kokborok jodi Roman bai porikha kai, bo kuno kuno jaga W ni je bebohar Kokborok o English bai mili glak. Hingke aro to belai khe chwrai rok bagwi somosya wngnai. Jemon Bangla bai bo ang swiyano, tabuk romdi wak. Wak bahai khe swinai, chwng tabuk nugo je boi potro o Bangla horof bai lipi bai roso akar ko, wak. Hingkai Bangla boni romdi Bangla subject tongo. Bangla subject o bo rosukar kuno somoi akar rosikar wngya, je kuno sorborno o akar rosikar rimaya. Kintu wago kintu nukjago je roso o akar, mane grammar ni biporito, biporit disao omo bujokjago. Kaje Bangla bai jehetu wa uchcharon kwrwi, oh uchcharon kwrwi, kintu nukjago je chini je jotto bhasani srishti, laibuma ni je bhasani srishti wngkha Devanagari hinjago, boni je horop, horop kintu horop ekmatro Devanagari ni onekta uchcharon Kokborok ni horop bai, Kokborok ni uchcharon bai milio, jeta Devanagari o lipi horobo tongo. Hingkai Radha Mohan Thakur prothom Kokborok ma, asole Kokborok ma orthe kok ni buma jeta wngmani, mane grammar boi suitane bo already 1900 Khristabdo bo boi suilangphuru saka je nini Kokborok ekmatro Devanagari o horop tongo jeta Kokborok uchcharon bai milio. Hingkai omono Devanagari bai khaina wngthun, je karone no Bororok bo 18-20 lokho Bororok bo aboni bagwi borok agi Roman o tongmani no tabuk Devanagari bai suika ebong chini organizing secretary to sakano je Bharatiyo lipi sara eighth schedule maya. Eighth schedule maya sa kuno bhasani joto khorcha development ni rang chung manglak. Je karone no Roman wngma karone no Khasi bai Mizo tabuk borok eighth schedule maya ni karone rang puisa kwrwi bhasa unnoti wngya wng tongkha borok. Mane takhuk song jekuno siddhanto boni bhasa, boni uchcharon bo lipi bai wngnani ebong rang puisa development ni bo schedule o khlaikha khe wngnai, abono bujiwi chwng andolon khlaikha khe chanai. Ani koimung oro sob somoi no sentiment bai ya, abeg probon bai ya, jeta bastob, scientific, abono se manina bata. Jotono ani koimung practical manwino chinta khai chwng nijeran bisingo bul bujabuji, bibranti wngyawi, kaisa tei kaisano naislaiyawi, phan phunuklaiyawi phaidi chwng mililaino Kokborokno bwskango twlangnani. Ar Kokborok ya, omo asole agi 75 Ingreji, 76 Ingreji ni sakang omo Tripuri kok hinwi tongmani. Aboni sakang bo Rajmala o already nini Raj Ratnakaram je Sanskrit boi nini Durlobendro jeta mane swi kwlangmani o Rajmala ni je Bangla wngkha Kailash Chandra Singho o boni Bangla o wngkha o Rajmala o swikha je age Rajmala Tripuri bhasai chilo, mane chini kok Tripuri bhasa se, Kokborok ya. Ebong ang charai phuru chwng six seven o pori phuru bo radio Agartala, All India Radio Agartala Center ni sajago je wngkha ekhon Tripura Bharati gaiben omo, mane Jadu Kolija wngkha Tripura Bharati ni ekta part. Hingkai A twisarok to sai tongo Roman okhor se tongna nangnai hinwi, norok khe tamo hinwi uansuk sugwi tong? Khulumkha. Chwng chini Tripura Khotriya somaj to chwng kuno buini naslaiwi ba buino sejawi chwngni samung khainani to thangya chwng. Chini samung wngkha je chini songbidhanni motabik, sixth schedule, seventh schedule ni motabik je chini manthai. Jemon chini je bosong Boro, borok 20 lakh borok. Borok tini Devanagari bai bongni tabuk PhD porjonto khlai mano. Je jagao chini Bharatborshoni songbidhano je Roman horof bai, mane Bharatni baireni je kunu akhor bai, abo chwng sixth schedule o chwng dawi si maya ba chwng abono procholon khlai si maya hwnkhe chini Bharat, chwng Bharatborsho o tongo. Bharat deshni chwng ongso, khe Bharatni je songbidhanni motabik je chini manthai ba je chwng jebaibe chwng nai mannai, abo se chwng naio. Chwng kuno oro keboni birude ba chwng Roman naiya, Bangla naiya, aboni proshno ya. Proshno hwnkhe chini bhasha bahai khe develop wngnai, chini bhasha chwng bahai khe Delhi porjonto puchorwi manai, abo se chwng naio. Chwng omo naiya je obono twi controversy wngthun, chwng obo naiya. Bigoto 70 bosorni bisingo chwng 40 bosor romwi bhashano twino chwng rajniti khaiya. Chwng o rajniti o chwng thana naiya. Chwng tabuk nukha je chini songbidhan, chini ainni motabik jeta bai chwng easy khai mannai, hinkhe chwng aro o thanai. Kintu hai hinwi chwng tini nugo tamo je abo sana kwlaio, siyal rok bekereng warwi hulokma hai, bekereng simi masa baino hulokma hai, amo hai khe to chwng kunja chirikhna thangya. Chwng omo hai udahoron nugo. Chwng Gujarat o thangkha, Gujarat o thangwi nukmani nukha tamo je aro o forest reserve no narwknani bagwi Modi sorkar onek chakri rikha. Aboni pore bo buphang khogwi tanjago. Phiyaba Modi emon buddhi khlaikha, a jagao bolongni, jehetu bolongni malik singho, singho je aro risu. Singho rimani pore tabuk a bolongni buphang se tanjakliya. Mane no tamba, chwng Khotriyo, Chondro bongso, chwng tamoni obono twi keb bai bulai, keb bai sulai wng thana ba. Chini je songbidanik odhikar, chini je babe chwng manthai, chwng abono se nanai, chwng a lamao se himnai, chwng keboni against o ba keboni proti ubo khlainani, samung hamya khlainani chini a uddesyo. Chwng jerokom borok jodi romanwi mannani bagwi bongni lama tongkhe borok nathun, abo chwng borokno chwng mano bo khlaiya. Tobe chini chwng samung khlainai songbidanni mutabik, songbidano chwng jebhabe mano ba jebhabe swijak tongo, chwng a lama se himnai. Chwng aro je jaga borokno buddu sramwi, bekup sramwi rajniti khlainani chwng abo thangya. Chini je aino tongo, chwng aino mutabik sannai, aino je tongmani, aboni mutabik chwng himnai. Aro bo chwng kebono kuno hai hulla chini abo khainani dorkar ya. Ebong chini abo naharmung bo ya. Chwng chini somajno bahai khe rak rinai, chwng je swklwkjak tongmani abono hoite chwng saka bahai khe kanai ba chini somajno, chini jatno bahai khe chwng sirinai, chwng a dige se thanai. Karon joto jagano chwng swklwkjakha bigoto 70 bosoro chwng nukha, kebo kebo sikha, jono sikha andolon khlaikha, jono sikha andolon khlaiwi chini tamo wngkha, chwng abo naisina nangranai. Chwng jono sikha andolon khlaikha, chini hinkhai nini final matric 12 rogo bwswk 38% ba 40%. Kintu jara khayarok, borok hinkhai 80%, 83%, 73%, abo to chwng sanani koi khe jeta record ba report chwng nugwino tongo education department o thangkha hwnkhe. Chini omo se chwng tangwi wngya. Chwng bahai khe aroni kok nai ba chwng bahai khe abono thiti sara manai chwng aro se thanai. Omono chini koimung joto chini Tiprasa somaj ba Tiprasa rok jeta chwng oroi poroi nangmani abono chwng thansa nangnai. Chini samajik riti raida, tongmung chamungno chwng thiti khlai nangnai. Mohai tabuk kwbangma chini borok o nukjak tongo, drugs chalaiwi lama lama kwlaijak, mane kwbangma abo norok media rok teibo nugo, teibo sio, norok jaga jaga thango, teibo borokno nugo, sabo borok bwswk wngwi tongkha. Hingke chini abo se tabuk kortobyo, chwng bahai khe chini borokno sothik lamao tlangnani, chini Khotriyo somaj, omono naharmung, omono chini samung.